Ang no bwrwi na. Hougra, nwng no samung tamo. Ang no hougra tha. Phayung, phayung ma, phayung, bwsa phayung loge no. Bini man loge thangya. Oh, da poroni wngkha klai. Pore nimbi. A bu napi khe o je jadi sa khe khuina jamano ha, thwi. Miya je nono ha bubagra nono TTAADC chongmari ni bagwi nono chongwi rohormani, hinkhe miya jeng nwng je nomination rwmani yagulo tini o kwdwkma sal romwi bemar hamya manjai kwlai tongnai bini nukhung phaiwi nwng bomhai rok khwna tongkha. Candidate manmani ba nomination rimani abo kotor kok ya. Mani bo maya bo abo to chwng agini simi no nor nugwi tongo, kwbangma social media ni bisingtwi chubachu to khlailai tongo. Hinkhe miya o khobor mankha, khobor rijakha je 2 mas dhore chini oro chakra 60, 60 ni bosor ni upor bo 2 mas dhore kwlaijak, paralyze wngwi. Wngkha hinkhe oro ni nukhungni chwla bo, bo o swngcharo yakar thangjak, swngcharo kwrwikha. Hinkhe je bo nukhungni okra, bo se bono buma, bono bupha, bono chwla, bono bwrwi thung, bo se head of the family wngwi samung tangma tongo. Wngkha hinkhe eko hospital o thangwi mwrwknai bo kwrwi, hospital ni khorcho torcho bo kwrwi. Wngkha khe abono khwnawi tini malaina phaikha. Khe malaimani je borok sakha je khoroksa borok bai nari tongo. Boido bai bo nari tongo, khe doctor bai bo nari tongo. Khe teisa holimani nukjagwi tongkha hinwi sao. Wngkha khe apatoto chwng bwskangni tabukbo mane je mansak chwng chubai kwlangkha, hwnkhe bwskango chwng je mansak chubanai. Hwnkhe tei bisi kok to sana nangya, chini borok chwng jekhe phano chubana nangnai abo se. Tamo bemar rok manjakha abo? Paralyze, paralyze, 2 months paralyze wngjak, hwnkhe bini khaksa digi, left part digi totally move khai maya, totally paralyze wngjak ta. O bemar manjaknaini mung rok khe sai di ma. Abo to Tito Rungriya. Tito Rungriya. Parani bumung khe? Nobjit Para.